Yn y fideo hwn, dwi'n eisiau I dangos sut I datrys y problem, sef I symud y botwm yma I creu storfa i'r ochr y dde yn unonwyd gyda'r breadcrumb neu bara brysion sydd yn uchod. Fel da chi'n gweld yn y cod, fi'n defnyddio Bootstrap gyda'r dosbarthau Bootstrap. I symud i'r dde, y dosbarth gyffredinol yw justify cysylltnod content cysylltnod end. Felly dwi'n wedi gosod y dosbarth hynny yn yr penodiad clas, ond does dim hynny yn gweithio os dwi'n yn ychyb y ffail, ac wedyn mynd yn ôl i'r tudalen a gwneud newyddiad ar y tudalen. Does dim unrhyw beth yn newid. Felly, I datrys y problem yma, fy'n angen I gwneud ychydig mwy o newidiau i'r cod tarddiad. Yn gyntaf, fy'n eisiau I symud y dosbarth justify cysylltnod content cysylltnod n, achos mae'n ar y moment yn tag href sydd anghywir, achos fel da chi'n gweld yn clas neu dosbarth ar gyfer y ahref btn cysylltnod primary, mae'r tag href ei hun y botwm go iawn, felly mae'n rhaid I mi I symud dosbarth justify content cysylltnod n i'r tag yn uchod nesaf, sef hynny. Y div class yw gyfetal gyda'r col cysylltnod 4. Felly, dwi'n angen I cadw y ffail. Wedyn mynd yn ôl i'r tudalen, adnewyddu, ond dim newidiad o gwbl. Felly, nôl i'r cod, fy'n angen I ychwanegu dosbarth arall, sef d cysylltnod flex. Achub y ffeil unwaith eto, nôl i'r tudalen, adnewyddu. Fel da chi'n gweld, mae'r botwm yn symud, ond dim i'r ochr de pell. Felly, I mynd yn ôl i'r cod. Mae'r rheswm am hynny yw oherwydd mae'r dosbarth y div yn col cysylltnod 4. Just I esbonio, yn Bootstrap, yn bob llinell ar y gorwel, sef y rhestra gyda'r dosbarth row, mae'n yn wastad 12 o colofnau, neu 12 o unedau o colofnau. Felly, ar gyfer I symud y botwm i'r ochr de pell, mae angen I gwneud dosbarth col cysylltnod 4 yn col cysylltnod 12. Achos y rhif 12 yn cynrychioli yr holl linell, neu yr holl eiangder y rhestra neu row. Felly, angen I cadw y ffeil, hefyd mynd yn ôl i'r tudalen, adnewyddu, a dyna ni, llwyddiannus.